Oumar Camara. Auditeurs de la radiodiffusion télévision d'Ilienne, bonsoir. Fidèles à l'écoute de l'émission Un chant et son contenu, bonsoir. Le titre du jour, Roi Solo, de la star Fatoumata Kamisoko. Pour les détails du contenu de cette chanson, vous avez l'ingénieur Suleiman Fofana à la technique. Il accompagne le messager des temps anciens, Cheikh Oumar Camara.
Cette voix qui brille et vacille dans le vent comme une flèche naturelle est celle de la star Fatoumata Kamisoko, griotte de père et de mère, donc griotte de naissance, née à la source de la parole mandingue. L'émouvante mélodie de sa voix et le charme de son regard perçant attirent l'attention et l'admiration de sa présence sur scène. Originaire de la célèbre dynastie des griots de Kirina, Fatoumata Kamisoko est née à Albadaria, préfecture de Kissidougou. Elle s'est perchée à la cime des bois de la chanson à l'âge de 7 ans sous les auspices de son père, Mamouri Kamisoko, et de sa mère, Hadja Oumou Diabaté. Au Mandingue n'est pas griot qui le veut. Fatoumata Kamisoko pratique l'art de ses ancêtres avec sagesse et noblesse. Elle est tranquille dans sa peau et dans sa voix. Écoutez encore une fois le grand titre du jour intitulé Wassolou, de l'album intitulé également Wassolou. Wassolou est une dédicace qui rappelle une histoire. Le Wassolou est une jaune viscérale de Peul Wassolonka, dont l'ancêtre s'appelait Kangi Diallo Méli Kangi, 12e fils d'un vieux pasteur du nom de Abdul Karim Diallo, du village d'Ikikon dans Timbo, Fouta Djalon. Sa mère s'appelait Béa Sangaré ou Méli Sangaré. Kangi Diallo fit de brillantes études coraniques à travers les grands centres coraniques du Fouta. Un jour, des suites d'un simple jeu de lutte au clair de lune, Kangi Diallo terrassa un de ses intimes amis d'enfance dans un tas de sable en dessous duquel se trouvait une grosse pierre qu'on ne voyait pas. C'était la pierre de la fatalité qui perça la nuque de Lamarana Diallo, sa victime. Ce n'était en réalité qu'un accident fort regrettable quand on sait que la lutte est une constance du terroir Peul dans cette contrée où il fait froid presque toute l'année. Mais pour échapper à la tyrannie des greffiers traditionnels dont le code était celui d'Amourabi, œil pour œil, dent pour dent, et dont son père lui-même était le chef, Méli Kangi emballa rapidement quelques livres saints qu'il porta sur la tête de son esclave, de sa petite esclave Kalimba, et s'évada à la faveur d'une nuit très noire. Il était déjà très loin de là où on le recherchait.
quelques jours de marche anxieuse, les fuyards atteignirent le premier gros village sur leur chemin d'aventure. C'était Manfra, le village de Bérété à Kouroussa, Haute-Guinée. Après une courte escale, ils reprirent leur chemin et arrivèrent à Dialakoro. De Dialakoro, ils partirent pour Koumankou, dans l'actuelle préfecture de Mandiana, en passant par Djelibakoro et Sassando, où Kandji Diallo épousa une jeune veuve du nom de Fatoumata Bérété, qui sera sa première épouse. Tout le long de ces chemins parcourus, le paysage mandingue sillonné de belles rivières avait séduit le circonstanciel touriste qui s'exclama « Gonganomodi, que ce pays est merveilleux ». Mais cette ville Marena en était la plus belle pour lui. Elle convenait donc à l'illustre aventurier. Une terre prodigieusement fertile pour les grandes cultures et l'élevage, un climat assez doux, d'où lui vint l'idée de s'y installer en grand marabout et grand chasseur. Le premier hôte de Kandji Diallo à Marena fut le forgeron Bayakéyi Bayo, un Séracolé originaire du Mali. Celui-ci à son tour le présenta au chef du village, Fataba Konaté, qui le reçut avec beaucoup de respect. Quelques années plus tard, le chef du village, séduit par la foi religieuse de son hôte, l'invita à la cérémonie du pacte d'alliance entre les Konaté de Marena et les Diallo de Djamaranché, deux familles qui mélangèrent leur sang à la pâte de riz, pain blanc, qu'ils mangèrent. Ce pacte de fraternité signé et scellé, les Konaté de Marena, Koumandougou et les Djamaranché de Mandiana, de Faralako, de Sokura et de Kantumanina, les deux ethnies, dis-je, désormais liées par le sang du pacte, anéantirent toutes les frontières terrestres entre eux et mirent fin aux liens de mariage, car ils étaient désormais des frères et des sœurs. Dès le lendemain de son installation, le grand marabout nourrissait la douce et secrète ambition de posséder ce beau et riche pays afin d'en être le maître absolu. Il confia cette idée au chef des Konaté qui le conseilla de consulter le chef des Bambara Samaké du nom de Bambara Suleiman ou Bambara Solo, le maître absolu de toute la contrée. Tout ce vaste territoire était commandé par Solo, d'où Solo la Wa ou la brousse de Solo, que l'émigré Peul a déformé Wa Solo, l'actuel Wa Solo. So
Déterminé à conquérir tout le territoire, il se fit accompagner par l'invulnérable forgeron Barakeyi Bayo, qui s'entoura d'une forte garnison, car lui, il savait que ce féroce de Solo ne connaissait que bonjour et bonsoir comme dialogue. N'étant pas parvenu à bout de la négociation par le sentiment, les deux camps se donnèrent audience par les armes, soldées par la conquête de nombreux villages Bambara, dont Kandji Diallo devint le chef, et tout le territoire garda le nom Wasolo, l'actuel Wasolo. C'est à cet intrépide peuple que la star Fatoumata Kamisoko dédie cette chanson comme un hymne en hommage aux hommes intègres qui n'ont jamais trahi leur parole au grand procès de l'histoire. Depuis 12 ans de mariage déjà, Fatoumata Kamisoko évolue dans les anses triangulaires, père, mère, mais aussi et surtout encadrée par son mari Ansoumane Kouyaté Diroujo, dont les coups de pensée propulsent la vedette au loin dans l'art. Fatoumata Kamisoko rend hommage à ces hommes grands laboureurs, grands chasseurs, grands éleveurs, grands maîtres des faits médicinales, mais aussi et surtout grands marabouts. L'artiste, la poétesse et la griotte Fatoumata Kamisoko rassemble les vertus de l'ensemble des Wassolonka comme un credo populaire et non à un seul individu parmi tant d'autres. Elle donne la valeur à l'unité, à la fraternité et à l'amour qui unit les Wassolonka à 95%, Diallo, Diadjité, Sidibé et Sangaré, mais parlant une variante dialectale de la langue mandingue teintée de Bambara.
Merci à Dieu pour le succès. Merci aux hommes qui aident les hommes. Dans la chanson, Fatoumata Kamisoko nous dit, qu'est-ce qui fait que j'aime le Wassoulou? L'unité, la fraternité, le travail et l'amour des Wassoulunka les uns pour les autres. Qu'est-ce que j'aime à Wassoulou? Le respect et l'accueil chaleureux que ces femmes et ces hommes réservent à l'étranger. Le panorama du paysage relève de la poésie naturelle. Tout m'enchante dans cette contrée. Tout m'attire. Vive l'unité de Wassoulunka. Je ne pouvais me taire sur les vertus de Wassoulou. C'est pour cela que j'ai donné audience à mon cœur pour chanter Wassoulou, ma source d'inspiration, car l'ingratitude est une maladie. L'ingrat est malade. Attribuons tout au destin. La maladie, c'est le destin. La santé, le destin. La richesse, le destin. La pauvreté, le destin. Tout est destin. Ne soyons pas rancuniers. Auditeurs de la radiodiffusion télévision guinéenne, c'était votre émission Un chant et son contenu avec un titre très évocateur. Wassoulou, de l'album Wassoulou. L'album est également intitulé Wassoulou de Fatoumata Kamisoko. À la semaine prochaine, si Dieu, le propriétaire des jours à venir, le veut bien. L'émission de Chocolat Tamara.